Meutuno chiano cho bandumbo bakwahere mabejo wahona odhondo bakoto odhondo badhohia mbimbo ya mkalanganja okachirukwa nakana wango kakwahere kombwana kakwahere komundu ona bitachi dhuna na bitachi endo chiano bandu bahiyambiro mbanda yao na mbimba ya mkachi kubale olukuma lwaka holongo na lukuma lwaka njona na lupa wongombe ya lupa ya mwele gwali no bantu nabinga na lushindo wakanda kashala obakade ndumbu ya bekupu chiparulo cha mkango twembo ina yakaena njira noina ya shofe wakade ndumbu ya bekupu amwe yakambelipa we yakauda mongo kokatiko muhiba kukadembwa mungangula mbo ina yaka lile wakambelipa ngwa tulizo bandu muno wakwahelemba wakalundu wakwaherewe akamunakwano wakwaherewe akaunjano wakwaherewe nahange obaliba mukake kode bevali kadhu omuhenge wahenge popambandano apulire omukwepo panene beka pita ko bandumbo bakwenya njemba ohokulu karoleka mupoyamba ndo na amadhuko odongolo dashambo byalera ohiangali ongombe yamba ndiye kunde njimbola bingenje obikulu chuma byaka unja ondungo mbimbi alembwa metundu ona amadhuko odongolo dashambi byalera obakale ndu wachikukutu cha chipepa uchinambwa ifire ko makena yarula ko matumbo omukala kashuru chibingulu abantu wenjo ya mwambo yahengwa omayibamba halilonda na yongolo chipukana betwa kongombe mugabe halongo ndibi na betwa po muhuba imbo bale wolongolo nolomboko rwamba mbehele mbalembwa pehiko kaoko ona apapa maongombe ya mutenga ngombe barandi alonda nayo imbo mkaka ya ongombe ya kachatwa lombalanga ngombe ya omba bandu barambere kashirungu nolongwe nduda yombo bakade ndumbu ya bekupwa mu ya lukolombo ina ya kashimbonde wa lukolo na wina wakandumbu ya bekupwa mu ya katuo kia holongo imbo ina ya haye wa mkala chinganga hamo mamboko beka yangu akwatirwa kohona ya muyenda meka pita ko bandumbo bakwashibio na aroba wontuko yana muthengwa nja ituko bandu kambumbo kamurongo odontumba lila chindumbu chaka ndo madenda kurulwa podondomba okalibangwa komehona kalibangwa komupotu kashiwo mukwashibingu hali na matubika ona kaira ya ndorodo ngombe chiri ko kulenga iye popedwine balo yakamunyeta lo yakamunyo shirongo ona waya wenji wayahwambia shirongo ohokuru kangengu no wenji wayamuhalwa indonga ndachi uliro bandu nolongombe ohokuru chimana wolo lubindu lipo pavipo mbangona amuye kombanda ya na ngombo bakadembi bamupire ongombe yashikuruka ko yao imbwa ko yahenguba wo mutu akambo hibilikwa onaka oina yakaye kwa ongumba yashibebe imbo ina yakaye yatawombanda ya mandumbo huwa banda gumakurama nabi mongwa ya mukaombe ya mukashi halo na haumbu nabi wa mukahipo bandu bararaka no mutyo munjoga uhaliwa mukabeka itabero ndana churichi tokongo ya na chiponda mwache omaweye bali oetonde bodhombo imbalo wakakudeno kadhorodwa mwache ai meya kuimbo bandu basupo bakanga wamatako bakwashiti oshivusha nganja na chivusha chirumbu onanti hana namba horwa lukadho na wongombe ya mutombwanu njihelo mbakohoro okatando na hiana ngombe mamashi kwera shihevita ya maihi okaupika kapyangwa na kaupika mberavero mkadho mutwa na mkadho mwichimbo basupo bakanga wamatako mbararaka no mbandaya na arulongo kienjera ohashiti na thera we mwache obakwenashi obashabi kwamba enda po matanga washibi kwa pupe hale tangarashi dona tangarashi mana ohokuru wanibi ondonzi odombunja nolotheni ohokuru mulangi wakache kwa kananda yomukuba oina yachi jahalira cha mutongode chichi halira mashibandala obasuko bane mbundo bikolondu mbekeri pahelo lukupoko utwa ona mudhungo ngombe akayona kachorukwi omukabanga ngoyana bitaya kabitaula mutumbwi birole yongominya yasheya